Ааигәа иҟалараны иҟоу ҳпарламент аҿы асессиа, Пицундатәи адача, Урыстәыла аҳәынҭқарра рыхьӡала иахьа уажәраанӡа иҟаз, убри азакәан ԥшра аҭаны, 49 шықәса рыла аренда ҟаҵаны, убри аиагара апарламент аратификациа ҟарҵароуп, аха убри иаҿагыланы иҟоу ацәажәарақәа ара измаҳац Аԥсны уаҩ дыҟаӡам. Сара сгәаанагара шԥаҟоу ҳәа иансазҵаа, иахьа зегьы ишраҳауа исҳәар сҭахуп. Ари мап ацәызкуа Аԥсны хәҷык ишазеицәахо ахәыцра зҭахым роуп. 30 шықәса ҵуеит аибашьра нҵәеижьҭеи, иахьа Урыстәыла иахагылоу аҳәынҭқар Владимир Владимир-иԥа Путини Медведеви Аԥсны азыҳәа ацхыраара иҟарҵахьоу ззымдыруа, Аԥсны иахьа ацәажәашьа иалагахьоу ахәыҷқәа инаркны ацхыраара дуӡӡа иаҳзыруа ари агәҭасра иашам, ишиашам агәра згоит, са сымацарагьы сакәӡам, аибашьцәа ԥыҭҩык ара ҳгенералцәа инаркны иқәгылахьоу ыҟоуп, иҵегь иқәгылараны иҟоу рацәаҩуп. Ачисло абри амза ҳазҭоу 28 аҽны асессиа ҟалараны иҟоуп. Убра иаҿагылап ҳәа згәы иҭоу убарҭ ииашам ҳәа исыԥхьаӡоит. Ажәлар аныҳәа аҽазыҟаҵара иаҿуп, апарламент дара рус иаҿуп. Ирыдыркылар, Аԥсны иазеиӷьхоит, ирыдырмкылар, Аԥсны иазеицәахоит. Абри иазхәыцны, Аԥсны аԥеиԥш бзиахар зҭаху зегьы абри ииашаны азҵаара иазнеир сҭахуп. Егьырахь аҭынчра ҟало, арҭ зусҭцәоу иаҿагылоу, занааҭс ирымоу, иаԥсуаау, иаԥсуааму, уи еилзыргаша аусбарҭақәа ыҟоуп, урҭ дара еилдыргалааит, аха аԥсуа жәлар ҭынчӡа инхар рҭахызар, апарламент аусура аԥырхагахара иашам. Аԥсны иқәынхо ҽаанбзиала Анцәа шәнеишьҭаат, ажәабжь бзиақәа шәаҳалаат. Ҳаргьы ҳпатриотцәоуп, абри Аԥсны хзырҵәо, абри Аԥсны иаҭахым аус акәзар, ҳаргьы ҽакала ҳахәаԥшуан. Нас абри рҭиит, апрезидент иҭиит, иахьатәи аԥсуатәи ачиновникцәа ирҭиуеит, ари хыхь уахьтәи апрезидентцәа ракәӡам зыӡбахә рҳәо, урҭ ракәӡам изҭаху ҳәа ицәажәо. Са сзыҳәан абри вопросны иқәгылоуп. Урыстәыла Госдума иахысит. Абри ҳапрезидент коммерсантк иааирхәарц, ма ҽа чиновник коммерсантк иааирхәарц, абри аԥара аларгарц азыҳәан, абри алогика, ну, уи дазхәыцыртә иоуп. Урыстәыла Госдума иахысзар, абри асессиахь инаҳашьҭӡом, ҳҵаӡом ҳәа ирҳәо, ну, са сахәаԥшуазар, хәыҷык ииашам ҳәа сгәы иаанаго. Избанзар, уара, уи урҭ ауаа уа иҭоуп. Иахьа ицоу акәша-мыкәша уахәаԥшыр, абри аус хәыҷык, хәыҷӡак азыҳәаноуп аполитикагь зеилаго аҩныҵҟа. Ус рҳәеит, абраҵәҟьа аграницақәа иашаӡамкәа иҟоуп, агьиуп, абри дырҽеир, абри ҳадгылоит ҳәа зҳәақәаз ыҟоуп. Аха иахьа иааҳәын уигьы анаҟарҵа, уигь мамоу рҳәеит. Нас ус сгәы иаанагоит, иахьа шәцырак ииашам ҳәа авопрос ықәдыргылар, шәцырак уршаиргьы ииашам ҳәа иқәгылоу зегь сзеилагӡом. Зегь сзеилагӡом. Аха абас сгәы иаанаго. Апарламент ирыдыркыларан иҟоуп Пицунда азҵаара. Абри ҳара ҳааҟәымҵӡакәа иҳарбылгьоит. Уи сара даара иԥхасшьоит. Избан акәзар, арҭ аурыс ҳәынҭқар ду иитәу ауп. Уи ҿыцны иаҳҭаӡом, иара усгьы уаҟа дыҟоуп. Исзеилкаауам баша аурыс иҳәашьа искусственно аӷас дзыҟаҳҵо. Акы, ҩба, иахьа иааҳакәыршан иахьабалак аибашьра цоит. Иаҳҳәап, аурыс Украина деибашьуеит. Иуаажәлар абра ҳҳәааҿ игылоу. Иаашьҭыхны иман дцар убрахь. Сара шәазхасҵеит, шәхы шәыхьча, сара аусқәа сымоуп, шәхы шәахәа иҳәар, ҳабацо нас? Иахьа Палестина иҟоу жәбоит. Иахьа Карабах акарта ианыӡааит адунеи. Хәыҷык ҳхәыцра ҳамроур, ҳҭагылазаашьа ҽеихаӡом. Саргьы исҭахӡам Аԥсны ҿаҵак адгьыл аӡәы иаурц. Аԥсны уи ҳаҷкәынцәа зхы зқәырҵаз ауп. Сара сыжәла уамак ишдумгьы, сыплемианникцәеи сыжәлантәи 17-к рҟынӡа абри Аԥсны рхы ақәырҵеит. Сара исҭахӡами Аԥсны ҳада ҳдамазарц? Исҭахӡам. Аԥсны ҳара иаҳтәны ишыҟоу инхароуп, ус иагьыҟалоит. Аха хәыҷык иуцхраауа, уаргьы унаихәаԥшыр, уааҟәымҵӡакәа уигәҭасуа уалагар, усҟан хәыҷык ҳусқәа ҽеихаӡом, абри уамак арбылгьарагьы аҭахым, алацәажәарагьы уамак аҭахым. Дара агәаанагара роухьеит, абри ақырҭқәа ишыҟарҵо еиԥш, аерманқәа ишыҟарҵо еиԥш, дара рахь ишакәым ҳнаԥшуа ҳалагеит, абар дара ҳҭахымшәа абри аҩыза аура, абри аҩыза аситуациа ҟаҳҵеит Аԥсны аҩныҵҟа. Уигьы аӡәы иҽазкны даҿума, изеилымкаакәа даҿума, уи са исыздырам. Егьи нас иара ари аус иаҿагылогьы, абри ҟамланда ҳәа иаҿугьы, урҭгьы аԥсацәоуп, урҭгьы ҳашьцәа роуп. Хәыҷык ҳааизхәыцны, аныҳәа ааигәахеит, хәыла-гәыла ҳаиламлакәа ԥшӡала ҳаԥылап. Аҳәынҭқар иус сара абри иӡбаны иҟоу иахьа апарламент, нас ирӡбараны иҟоу убри са садгылоуп. Избанда, сгәаанагара убыс иоуп, убри Аԥсны иахәоит ҳәа. Избанда, уи адагьы ирацәаӡаны Аԥсны иҟан аобиектқәа. Урҭ зегьы ҳара иҳазнымхеи, акызаҵәык еимакуа иҳаман ҳдәықәуп. Аҳәынҭқар ду даара Урыстәылантәи убрагьы еицәажәарақәа ҟалап, ҳаргьы акы иҳахәоит. Убри ауп ҳаззымҩахыҵуа, нас аусқәа анҽеимхалак, ԥыҭҩык ус рҳәо иалагоит, уара уоуп изхароу аиҳабы, уара уамзи, уара ишахәҭаз иуӡбанда ҳәа. Ус иҟалар зҭахугьы ыҟоуп. Аха еиҳарак абзиа акәхап ирҭаху, ԥшӡала шәыԥылаат аныҳәа зегьы. Иахьа ацәажәара цоит, шьоукы ииашоуп рҳәеит, шьоукы ииашам рҳәеит. Аурыси аԥсуеи реизыҟазаашьа, адоговор ду изҵаҩу 14 шықәса аахыс уа иаҵанакуеит абри Пицундатәи аус, аҟыҟ-ҿыҟ еиҳарак изхылҿиаан иахьа ажәлар рҿы ацәажәара ицо, ари иацы акәым, иахьа акәым, ажәытә аҳәынҭқарра ду, аурыс ҳәынҭқарра анаҟаз инаркны Пицунда адача аҳәынҭқарра аиҳабыра Хрушьов даҟазма, Брежнев даҟазма, ажәытә Сталин ихаан аахысы, абри дара иааиуа ицо, убраҟа аҳәынҭқар дааир, аҳәынҭқар аиҳабы ишьҭанеиуа убырҭ ааир, абраҟа аделегациа рыдыркыло, дара иртәны, дара ирыхьчо, иахьанӡагь убраанӡагь убыс иҟоуп. Уанӡатәи анапаҵаҩра ус иаҟан, наунагӡа ҳәа дара ирыҭаны убыс еиԥш иҟан. Уажәтәи аиқәшаҳаҭраҿы 49 шықәса аурыс ҳәынҭқар убранӡа иара аҳәынҭқар ду имаҵ зуеи иареи дааир дцар ауаа идикылартәы аҩнуҵҟа иҟоу аргыларақәа, аҿыц аргыларақәа аԥсуа ҳәынҭқарра диазҵааны абас еиԥш, убри аҩыза адоговор ари ашәҟәы иануп, асаит аҿы икнаҳауп, зегьы аԥхьоит, аха инарҭа гәҭасны ус акәӡам, ажәа нымҵәеит, уи рҭиит, ари рҭиит, ирҭиит адгьыл Аԥсны азакәан ианӡам, аконституциа ианӡам аҭира, уанӡа абри Аԥсны иҟоу аргыларақәа зегь ажәытә аҳ Николаи ихаан, Екатерина лхаан аахыс аихамҩа дыргылама, абольницақәа дыргылама, Пицунда, Гагра, абри иҟоу аԥшӡара зегь аурыс ҳәынҭқар иоуп изыргылаз. Уи ашьҭахь асовет ҳәынҭқарра иаргылаз ауп, аӡәгьы акыр бганы ишьҭыхны иҟәаҟәа иқәҵан ирымгаӡеит аԥсуаа ишыртәыз иҟоуп. Аурыс ҳәынҭқарра ҳамахьчар адунеи аҿы ицо ижәбоит, ахынҭаҩынҭара, дара ҳрыхьчозар, апенсиа ҳарҭозар, азарплата, амчратә усқәа дара ирзыршәозар, ҳаргьы ари дара аамҭала ҳәа ноуп, наунагӡа ҳәа иаҟаӡам. Урҭгьы, сара агәаанагара ус сымоуп, ари ҳара иаҳагьы ҳахә ҳаранакуеит аԥсуа ҳәынҭқарра, аԥсуа жәлар есқьынгьы иҟан апату ақәҵара, аламыс, абриаҟара ҳзыҟазҵо ауааԥсы, урҭгьы абри дара арендла 49 шықәса ҳәа ирыҭазар, иақәнагоуп ҳәа сгәы иаанагоит, убриаҟара ахцәажәара, абриаҟара арту-тура, ажәлар реиҿаргылара иаԥсоуп ҳәа сара сгәы иаанагон.